Ҫак тапхӑрта килте ларакан аслӑ ӑрури ҫынсене ырӑ ӗҫ тӑвакан хастарсем пулӑшаҫҫӗ. Ӗҫӗ вӗсен чӑнах та чылай. Кунсеренех ҫӗршер ыйту йышӑнмалла, ҫула тухмалла, ватӑсене кирлӗ хатӗрпе, апат-ҫимӗҫпе тивӗҫтермелле. Апла пулсан та ҫакӑн пек кун йӗрки вӗсемшӗн чун киленӗҫӗ иккен. Пӗрле кар тӑрса тӑрӑшни ҫак тапхӑрта уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Кӑна ырӑ ӗҫ тӑвакан хӗрсемпе каччӑсем те лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Малтан волонтерсем ытларах тӗрлӗ уяв, мероприяти йӗркелес ӗҫре хастар хутшӑннӑ пулсан, халӗ вӗсен тӗп ӗҫӗ килте ларакан аслӑ ӑрури ҫынсене хуҫалӑхра кирлӗ япаласемпе, апат-ҫимӗҫпе, эмелпе тивӗҫтересси. Чӑваш патшалӑх университечӗн медицина факультетӗнче пӗлӳ пухакан Елена Антонова волонтер юхӑмӗнче 2 ҫул ӗнтӗ. Халӗ те унӑн кун йӗрки ҫирӗп. Ирхине тӑрӑшуллӑ хӗр дистанци мелӗпе пӗлӳ илет. Кӑнтӑрла хыҫҫӑн вара аслӑ ӑрури ҫынсене пулӑшма васкать. «Эпир пӗрле» проект штабӗн ертӳҫин ҫумӗ пулнӑран Ленӑн тивӗҫӗ те чылай. Волонтерсен юхӑмӗнчи хӗрсемпе каччӑсене вӗрентмелле, вӗсене кулленхи ӗҫре пулӑшмалла, ҫӗнӗ меслетсене алла илмелле. Хальхи тапхӑрта вара руль умне ларса час-часах ҫула тухма та тивет. Бульвар Юности, 21. Отвезти бесплатный продуктовый набор Марии Ивановне. Вӗренӳпе волонтер ӗҫне шайлаштарса пыма ҫӑмӑл маррине пытармасть Лена. Ҫапах аслӑ ӑрури ҫынсен ҫепӗҫ кулли, чуна ӑшӑтакан ырӑ сӑмахӗсем малалла ӗҫлеме хавхалантараҫҫӗ ӑна. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Валерий Дружинец, Андрей Шоклев.